ipanapol nami ala numagiso kami si syariah sibuton ngayon rin buahamu raja ni pangalabado raja ni panapol ngaraji radi hamu raja nami gawe jala horas mulate pasatan ma tadi setabi gorong marita saluhna di hamuna hahanami dohot anginami rajani panapol nami songoni nang rajani pangalapan nami diar mepiur di parago ni ariom di son raja nami pinggan nahok parbue ribu-ribu piso halasan naburan dohot sanggulu marada kubasar tami puna lia sebutu tuhamuna asa takas pangiro kamuna pasu-pasu atau ngata parang ngabasay atong hahan dohot di hamuna anginami asa tutakasan nong songol pinggan na hodon ho di habe kadang di panggawian dalam di panghorasan o pinungay asa takas hata honomu dala pangiro honomu hahan do anggi tu parang ngabasay dala lapas tunay ma ima hasil ulau tuhamuna hubasat tama tuhamuna ima pinggan na hodon Makatay mahita ang iduli orang nungga dison pinggan na hot diuduran na marisidon ribu-ribu soksongonima napurat tiar dohot sang kelumarata piso halasan hata dinaudi hata dinadenggan atasma di bawah pinoparni andidoli siani malarema disukumi hang asa takas mina udah purba takas nang udah kora nungo takas dahan manukun takas mahami tutuang tim marbawa iya bawana hang nadia nasor pui lumpar zuluma dahang oppu rahil romauli porsi mamora boru manopo tuhatta jadi bahasa tikion tidak sendiri nami naik patupan naik ma ada tuh hobar tuh persatuan naik jadi betul naik ma sama gang nih dahangi ima lo butupur jadi bahasa harion susi pulang nong ada apa takut teh naik tahun lo sama dahangi tuh nafas stok kenani ima manduduk nagibbo manuan hau nama ragota nama rurat tuh toru nama dakka tuh labung dalam nama bulung tuh bijak asa takas dahang pasu-pasono muhami akan gim asa tutu matubur dihami akada dari panggabean situ bunianak situ boni boru dalam dia kapangamoan semuanya kahamorau do dia sangapon asa marula sude nasinama ni tangan nami asa torok dakana torok nang ratinga torok hahana nahabi na marangi soni nang baru nami tungna manukup pedang disi ima buah-buah na rasa nami gawe masalah horas di hamuna ang iduli nami dumatakas sami malukun utakas sama hamu marbabuah nadiari nasalpu malutungo lumatutu day nangi siya tonga-tongani pumuat ni kirwarkata asa takas matok kita nawar-hawarang gimangido to mataribata di persal puni day nangi siya tonga-tongani kirwarkata basaya do hatta padenggan basay asang dia matong di burian ni day nangi dia kapino parna tuma anak torok do niris do soni manang boru tutiki akar na bagi uto dia sok soni matong disakat ni rohabuna bagi dohon na matok tamatari bata iya galang-galang ini tangi di batu pahamu lebu tubur
Debasa rutuhatai hidor honi pangiduan ni kita peparan yang putra nama baranggi nak pangiduan di boru nak hula-hula anon totong matubur dia kahagabio dia toropon dia sangapon dia bisuhon dia bistaran kiar mapanggabio para orasan dia oni Tuhani di bona suton sokoni dihamu nasa suton tutiki akarna mangiuton jata totong dorong hatani tuhatta madok tuhita pangido ma saina lehonok kudo tutuhi ma saina kapok kudo nului ma saina jumpangat do ido totong hatani tuhatta tuhita dalam pono totong do ita dungo si Arianna si Manogonna si Botarina nak si Borginna manak sari-hari pe deono ni Tuhan itu magido mahami tong mata dewa tato karena magido di pinopor ni ina muda itu karena magido tubuh ma anak naga raja si uturotong di jolai mana si uturotong di toko-toko mana si arumbuan di puri mana si Pemaun jaka pinopor di denangi jaka persekolah bersama tokuata di pasal Tuhan ma aka nasi nakapan di rohana ia mau tungadong nok perkari itu di toko-toko di negara ta di tempat Tuhan ma aka pangkat asal tok pengaduan di nama pengaduan di nama godang tu tinggi akar nama ngiuton sok-sok nima aka di pinoporna jaka neng marsaka nama kalu di rokap bersama tong buat tadi leo ma aka rokap siga jamumur huhut rokap nagabe huhut siga jamumur tudiki aka rena mangiuton sosok manima naporat tiap mapanggabi parhorasan dia tuan tuhamuna sa suhuton nubobi ma tuborani hasuhuton sakro marata ratama dihamu akka nani udah tangamuna tudik ke karena begitu silop pitulu matong tapo muna hasil niat karena udah di tangamuna ia tuh nomor 33 pehamu saya nggak mau di 33 marlo pitulu tutup pahamu muna tudik ke karena begitu horas ma pada dalan asal sama udah konyata situ tua pada orang nami bitan mana berito pun masuk didolok di Bubatua asa anak pada amuri sport torok takas mai rohamuna satu na sorba dua maksudnya pakak hotang basio dia duri amuna satu ton nang bona satu mengalaka satu lima amu tong dapotan akka parsaudian maksudnya satu batean dua saat asian han pada poli sahab mamu horas jala galian maksudnya Maka ika amido ni babahan bison pinggan nahok perbuai ribu laporan dia sanggup barata do piso halasan nang pasto kumma tuahunang amido inami asa takaso pertanyaan tuh ngata penengah basai asa songon hadane pinggan nahoton asa hok dalam tanggabian lepas orasan asa lunar perbuai ribu kon baru ribu ma aka pinopar ni permui di puri ni dainang nangsor matuaon asa takas hata honomu jala pangidomu tuh ngata penengah basai ope upasa mawai tuhamuna agiru dinami mau dati Pakatay nila ha orang numarison pinggan naho parbu ribu naburan maniar sang marata do piso halasan hata nuri hata naringgan si pevaniroha jala totong si tanah kunap tutu debata takasma di bawah habis jadi
Baula tema angidoli isukumme sukunuli sukunade gamma tutui. Ia hatana angidoli ima na diari nang sarpui nung pardulu marusungolu diarak tuhatta manobok tuhatta dahahang topung serai romauli boru jalagi basetikyong di pangidoro haname ma naing benota akangi ima hopartu adat hadona jalagi basetikyong di batu bahami songo diarak batokai ima songo galangna ima lobu tumpur jalagi basetikyong ni patoronta manong dahangi tunganan persatu kinani mar dulu nadikbo namanuan hau namar kota namar urat tidoru namar daka tu sapi dan mahajunjungan nang tulijong dalam bahasa tani tu aku biasa tikiong ima pinggan nahong perbuih ribu-ribu sanggul marata napurat tiar do piso halasan kasanakas tangi pangirongmu tomata perangasai asal sehat kote hami akka tuhuma martubuma akka dalani hagabeong di situ bunyanak di situ bone boru margota naki nama tangan nami jala maribu-ribu nafsu dena akka pinokpara tu ladong asa las daging do dinami asa rata nang akka dalani pangaban ningulu song-songnya satiar dalam na dari nang salapi tutu na udara tuhat terus ada ida na taholongi ima inakta populahel romauli jana di bekas dari omat tutu patarot ta ibana tu inganan pada persatu kinani madu dulu letibbu jana namanuan hau namar kota nama rupa tutoru matakka tu lebbung marbulung nang tujjang hamite hahang matai yang matu di barat langsung dibetul ke sokarang ni inatai ima lubu tubur Pairon na tutu matubur madiha muna kapag ngayon pahorasan di pudin natai asa kaya gotong na ilo muna diwalian sino tatok kam para muna nang dihutan tatok kay matali matay ato di bata di pudin ni inatai lubuin ma ilaw tuhan madiha muna sigajang yuo si torok pinopang ipun magur makana mekmek Somadua akan somadua di pudin nakta nataholongi ima upurahil burui makalian kan toto de bata asa torok nari guru mahamunan asa tunggata pakil alam muna tungkiul ka pasaran muna gawe toto ka pasaran muna na bihuda aka horas perenderan mango akan ang partiga-tiga dilihat Tuhan sama dihamuna ditolos Tuhan sama dihamuna parmahan na sumat tak sion na sumat tak batahi panguro ang taksyon nasur habis itu nama dok bintang menulis opuno semorot di dalam ni turbatua di kemudian ni nakta opu rahir romawi situ pun aris mau bortorok tuntak kasmai nomuna sada surmadua emma itu asal tidak bahau syalam dengan yang tidak tahu dihamuna bona sebuton Tuhan tamali sikat tua dihamuna lut kamu dahoran pasu-pasu emma tutu asa sahat masulu sahat matuaktian nungai pasat temu Tuhani tinggal naho dot horbo lebu tubur nalau lapan nagi beserion asa sahat mamu horas dan sahat mamu mengapu dari lekap penggabian emma tutu sokoni masek kami angkidul murad mau lihat emang Dihita sisare haji huton kaparwao dihita bonani haji huton mangadopon habisara dihita bonani haji huton mangadopon Usapur bawa Nabi sapur mahal Usapur bawa Nabi sapur mahal Usapur bagioni sapur mahal Ora!